Berkman'ın yanında Majesty vardı. Berkman zaten 650 400'dün. Majesty 400'lüktün. Şimdi Honda'yı da 250'lik motor çıkarmış olmuyordu. O da gitti bunu çıkardı. Ama 250'lik çıkarsaymış X-Max'ten önce ama tutarmış. X-Max'i o zamanlar 250'likleri vardı. Var mıydı? Tabii. Ama tipleri mipleri çok çirkindi. Yani ben görmedim. Hiç gelmedi buraya mesela. O dönemde şeyler iyiydi. Piaggio'lar tutuluyordum. Piaggio geliyordum. Ha doğru. X9'lar, X10'lar, X8 vardı. Onlardan vardı mesela burada. Motora nasıl erişiyorsun ya? Motora herhalde buradan doğru şu kapağı alacağız, erişeceğiz ama şu yukarı koltuğu sökmem lazım şuradan. Şunu tut bakalım. Hop. Ducati olsa şimdiye kadar bu bozulduydu. Görüyorsun kaç sene motor bu. Ama Ducati'de aldığın zevki bunda alamıyorsun. Şimdi bujiler kesik. Ya ateşleme yok motorda ya buji yok. İkisinden birisi. Jingle Bells'ı çalan kim ya? Erdem çalıyor. Bujileri çıkartıyorsun. Bujileri çıkarıyorum. Ateşleme nasıl kontrol? Ha. O yakıttan kaynaklı diyorsun ki ateşleme yok. Öyle bir yorum yaptık ama bakalım şimdi. Bekle. Dur ben sıkayım. Bunda hiç ateşim yok sanki. Bujiler kesik onlar. 8 yoktu da. Ne var? CL5 mi var? Yeni buji taktık.
Of dünya, ne olacak bu işler? Sağdaki fark var. Hangi ikisiyle yapıyorsun ayarı? Nasıl? Hangi ikisi derken? Yani şunla Onun diğer işte. şu. Aha. O ortadaki ne? Orta gidiyor rolanti ayarı. Rolanti. Aha. Bu rolanti, bu yakıt mı? Aynen. İkisi. Aynen öyle. Yakıt, Yakıt değil, hava. hava, bu da rolanti ayarı. Heh.